Kita perbaiki kesalahan. Mungkin kalau wénten kesalahan-kesalahan titiang. Niki titiang sangat juga minta pertimbangan dari semeton sami-sami. Nggih. Amunika atur pangayah titiang, titiang aturang suksema. Sineb titiang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Pakes. Nah, tidak berupa cashnya belum terekod. Nah, tapi ada laporannya. Ada yang nyumbang walu kan ada berupa uang, ada berupa barang. Nah, ini mungkin akan jadi masukan kita biar nanti laporan kita secara keseluruhan karya itu bisa membuat nilai karya itu berapa menghabiskan sebagai acuan. Besok-besok ada kegiatan lagi seperti ini, sudah ada acuan kita untuk sebagai dasar menghabiskan dana. Kan dulu kita perkirakan sebenarnya hampir sekitar 1,5 miliar. Nah, sekitar itu kira-kira. Nah, itu sebagai catatan. Sami, sami banget mustikayang titiang. Para panglingsir karya agung, sareng sami, sami ngarak walian titiang. Punika taler para panitia karya agung, sareng sami sane nenten sida titiang ngarca siki kalih sane wangiang titiang taler. Nah, titiang merasa angayu bagia miragiang puniki laporan panitia bahwa karya puniki sampun mamargi antar sukses. Nah, sane terpenting puniki sampun menyisakan dana. Nah, taler Ratu Ida Dane sane nenten prasida titiang wacak siki kalih sane sih lan tresnan titiang. Inggih Ratu Ida Dane sareng sami, sadurung titiang matur atur amatra, pinih riin Ratu Ida Dane iring titiang ngrastiti ring Ida Betara Betari sane malingga-malingga iriki. Riantukan antuk pasuecan Ida, Ratu Ida Dane ping kalih titiang prasida mapupul iriki sami pada kenak. Dumadak napi sane iraga aptiang sareng sami mikulihang pamargi sane antar labda karya sidaning don. Inggih Ratu Ida Dane sareng sami, sane wau sampun saking panitia sampun matur-atur indik napi sane gumanti dados tanggung jawab beliau sampun, termasuk sane wau Ketua Umum Maha Mandawa sampun. Yang ucapkan banyak terima kasih kepada Pak Nagari. Mungkin yang penasehat berikutnya, wénten malih. Oke. Ya. Oke. Nunas pamargi mangda sampun langkung ring jam 3 nggih. Saking dumun, tapi kita yang mengatur waktu. Tapi yang mawi nika malih jebos wénten pamargi pang fokus ring pertanggungjawab niki. Wénten kios, terus nek dane ning ngatur acara nih bisa, bisa dipotong saja. Ampura, ini pamargi wau sampun pamargi. Sampunan diulas malih, malih jebos kan masing-masing sudah punya tanggapan. Sampunan anu pengenter parikrama mengulas malih, ampura mempersingkat waktu. Bakti ring Ida Sesuunan sampun mamargi antar. ten sida ngenahang ring angga sarana soang-soang. Indik paican Ida Ratu Betara Sunan Ampel sareng sami. Nah, indik punika, nah, titiang selaku panitia karya ring Kejudi sampun mamargi antar, sampun napi sané kaaptiang sareng sami sampun prasida lah, walaupun penuh kekurangan, namun lebih banyak keberbahagiaannya kita bersama-sama nyanggra karya agung puniki. Tan hana sawitra anulus pasti wénten kekirangan niki. Nah, parindikan puniki malih jebos niki di season kedua nanti kita percaya tiang tios jagi mataken malih niki parindikan. Karya agung sané sampun malih dan kita niki. Nah, tiang tidak jauh-jauh dari drika mungkin. Mundur niki. Nah, kaping ajeng inggihan spirit karya sampun sami diungkap sareng ketua umum, penasehat sareng sami penglingsir yang berdampak begitu positif dan malih titiang ulas nika. Nah, niki inggihan permargi niki ring laporan pembukuan penerimaan anggaran. Niki wénten titiang komentari dikit. Sekadi pamahbah Pak Ketua Umum, mangda detail dari sisi punia wewalungan kan kénten contoh. Nah, niki data yang ditimbulkan oleh bendahara niki ada saldo 21 juta sekian. Nah, nika pun Wajar ring linggih kadi Dudu Agung sampun nyarengin ring pertemuan puniki sané dahat subaktinin titiang tur wangiang titiang. Asapunika taler majeng sang sané sampun meka jati sané banget suciang titiang. Asapunika taler majeng ring pengurus Maha Mandawa kasarengin antuk panitia karya makasareng sami. Asapunika taler semeton angga raka rai makasareng sami sané sampun ledang rauh rahina mangkin jagi nagingin gegundem ring sajeroning pertemuan puniki. Penasehat makasareng sami, sampun kénten Bapak Ketua Umum Maha Mandawa, sampun kénten Jero Manggala Karya beserta jajaran beliau sané pinih kusumayang titiang. Titiang puniki wantah mengkopi kémanten ri kawéntenan atur-atur dané makadi. Yén bénjang makada kénten karyanin kar dupas, karyanin genah. Mriki ring aden kita undang khusus dia. Buat kan sudah tempat dia, masalah dia datang menempati atau tidak lain. Bawa dia kartu pas besakeh diko nak ngranjing ten nyidang. Jadi antar ke driki tiang bes nawang sajan tiang nak sai gradak-gruduk semeton benawang wénten punia napi nak saling silang tiang sareng beliau. Kemudian niki, tadi tiang dari awal sudah menyampaikan tolong benda-benda yang diaturkan itu diuangkan. Wau kan wau ngusul malih tiang sebelum niki udah ngusul ya dia, ya kan gitu. Nggih, nggih, nika sampun mati. Tapi kadang ada usul yang terlambat memang. Nah, Titiang satu lagi, masalah inventaris. Napi né sané wénten, ten wénten laporan itu. Titiang. Punika taler semeton sareng sami sané sampun sida ngrauhang ring galah mangkin sané becik, sané banget tresna sihin titiang. Titiang semeton saking Lembeng, wakil saking Lembeng. Niki tiang wénten 20 KK. Boya dé tiang wakil Gianyar, bénjang pungkur periode wénten semeton Gianyar jagi koreksi ring sajeroning pamargi, rabisin. Titiang ring semeton Lembeng, ten ngodar malih. Santukan sadéréng mamargi, pamargin karya sampun puput mangkin, tur pertanggungjawaban sampun mamargi antar, sampun puput, titiang ngaturang manah ring panitia sareng sami, taler semeton titiang Simbak Bali, ring sajeroning srada bakti sané katur ring Ida Sesuunan. Titiang semeton Lembeng. Semeton, sané sampun mapan. Titiang puniki nénten nyangkil malih. Nah, titiang puniki pinaka wakil saking pusat, nggih. Kapertama, titiang nanganin ring seksi puniki ring, biasané ring kesenian sapunika. Nah, Ida dané sareng sami sampun uning. Inggihan pamargi antuk kesenian punika ring punika kami punika sampun margi antar. Titiang nanganin puniki ring seksi kesenian, dalam anggota puniki ngaturang suksma antuk aturan ayah-ayahan Ida dané sareng sami. Manggala semeton Empu Adi Maha Mandawa, kasarengin antuk jajaran panitia karya sané sampun prasida nyarengin. Lan semeton sareng sami sajebag Bali sané sampun prasida nyepehang waktu nyarengin parikrama indik laporan pertanggungjawaban karya Agustus 2023. Sadurung titiang nglanturang atur, ngiring ngaturang panganjali umat, dumugi Berupa ten selain jinah, selain jinah berupa mungkin wénten aturan beras, gula, napi nika dijumlahkan dalam bentuk uang, usan punika juga termasuk ayah-ayahan. Ayah-ayahan ampun dianggap harian, itu kan cuma catatan begitu. Makanya yang sané siosan itu bisa sampai per bulan itu 2 miliar. Aslinya bukan 2 miliar, bisa-bisa cuma sekali raga 700.000. Karena semua laporan dilaporkan dalam bentuk uang sebenarnya. Nggih. Nika nanti kita akan koreksi sebagai kénten, sebagai lebih follow up ke berikutnya, misalnya punika saking administrasi, masuk saking Pak Nengah Kari sampun, sampun nika koordinasi buat panitia, nggih. Nanti ini lebih yang pakai untuk ke depan ini wénten sekali puniki malih, kali sekali. Usaha.